Al-Fatihah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala abaina madina syekhina min afirul muhsin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazalalan temurun rodan krana nolak liqaulil yahudi maring ucapane wong Yahudi. Lamma doroba ing dalam semangsane agawe sapa Allah Gusti Allah gawe almasalah ing upama bizubabi kelawan laler fi qauli ing dalam dawe Allah rupane wa iyas lubuhum zubabu syai'a wa iyas lubuhum lan lamun dedel utawa ngerubung apa azubabu laler syai'an ing suci-wici wal angkabuti lan kelawan laba-laba angkabut lan laba-laba fi qaulihi ing dalam dawe Gusti Allah rupane kama salil angkabuti kaya sifate laba-laba rupane ma ucapane sapa iki mau qaul Yahudi rupane ma utawi apa iku arada ngarepaken sapa Allah Gusti Allah bidikri hadhil asya'i kelan nutur ikhlas suci-wici al-khosisati kang ino fa anzala moko temurun apa fa anzala moko nurunakan sapa Allah Gusti Allah nurunakan innallaha la yastahi ayyad ibama salamma ba'udah. Jadi ayat ini diturunkan untuk menjawab orang Yahudi yang mengatakan ma aradallahu bidikri hadhil asya' al-khosisah. Allah sebelum turunnya ayat niki nurunakan ayat wa iyaslubuhumudz dzubabu syai'a kali ayat kama salil angkabut menerangkan dengan membuat sebuah perumpamaan dengan dzubab dengan sebuah lalat dan perumpamaan dengan angkabut sebuah laba-laba. Kemudian orang Yahudi mengatakan ma aradallah bidzikri hadil asya al khasisah, apa yang dikehendaki Allah menyebutkan hal-hal yang hina ini menurut mereka hina, remeh, dzubab dan angkabut. Nah, untuk menolak itu, menjawab hal itu, Allah menurunkan innallaha la yastahyi. Innallaha, ayat innallaha sak temene Allah iku la yastahyi, ora ninggal sapa Allah ayat iba ing yen to ndadekaken ai sapa Allah ya ta'ala ndadekaken sapa Allah masalan ing umpama maf'ulun yaiku maf'ul ma barang nakiratun yaiku nakirah mausufatun lan den sifati disifati bima kelan lafat ba'daha ing dalam sakwise ma maf'ulun yaiku dadi maf'ul sanin kang kaping pindho berarti ma ing barang sanin kang kaping pindho ayya masalin tegese ing endi-endine upama kana tinemu apa ayun au zaidatun utawa iku ziyadah litakidil khissati karana nauki di asor fama mongko utai barang ba'dah kang tetep ing dalam sakwise ma iku al maf'ul asani kang kaping pindho. Dadi nek cara zaidah masalamma ngoten masalamma ing endi-endine upama utawa masalan digawe maf'ul mane nggih maf'ul basane ngoten utawa sing kedua yaiku masalah maf'ul ing ba'udah. Berarti ngenten mawon sing penak masalah ing endi-endine upama ba'udatan ngoten ba'udatan ing lamuk mufradul ba'ud yaiku mufradul lafat ba'ud wa ta'i ba'ud iku sigharul buki cilike bukun cilike pitak fama nuli barang fauqaha kang tetep ing dalam dhuwure ba'udah
ai akbar tegese luwih gedhe minha ketimbang ba'udah ai layat serukut tegese orang ninggal sapa ai layat sukut tegese orang ninggal sapa Allah bayanahu ing jelasaken ma lima karena barang fihi kang tetep fihi kang iku tetep ing dalem lima karena barang fihi kang tetep ing dalem ngoten lima karena barang fihi kang tetep ing dalem bayane minal hikam nyatane pira-pira hikmah awal wau innallaha la yastahyi hayaun Allah la yastahyi. Untuk pendapat sang mutaakhirin mereka mentakwilnya karena tidak pantas istihya disandarkan kepada Allah hayaun. Jadi hayaun kan sebuah takut untuk ketahuan, itu hayaun, takut untuk ketahuan, ada rasa khawatir untuk terlihat sebuah kejelekan, khawatir untuk terlihat, nah itu hayaun. Sehingga ketika disandarkan kepada Allah lala iko ndak patut nih layalik, akhirnya langsung ditakwil layastahi orang ninggal. Karena bahasanya ketika ulama balaghah menyebutkan suatu lafaz dan menginginkan tarotopnya itu masyhur. Jadi menyebutkan suatu lafaz hayaun la yastahi, tarotupnya adalah layat ruku, karena tidak, semisal saya tidak izin sehingga tidak meninggalkan, yang saya kehendaki tidak meninggalkan tapi menggunakan lafaz la yastahi, innallaha la yastahi, iku la yastahi orang ninggal sama Allah. Jadi atau menggunakan ulama salaf yastahi berarti ya yastahi, tapi yang yaliku billah, kita serahkan semuanya kepada Allah. Berarti maknanya ketika mengikuti salaf, ulama salaf laisal hayaun bima ni'illah, tidaklah sebuah haya sifat izin, sifat malu itu mencegah pada Allah ketika kok menggunakan madhab salaf. Tapi ketika madhab mutaakhirin maka langsung lais tadi di takwil menjadi layat seruku, maknanya tidak meninggalkan. Ayat riba masalah ma ba'udah, tidak meninggalkan. Allah tidaklah meninggalkan membuat sebuah perumpamaan menggunakan ba'udah, menggunakan sebuah nyamuk, fama fauqoha, dan yang di atasnya, fama fauqoha, fauqoha di atasnya, berupa jirimnya lebih atas atau lebih atas asornya, berarti lebih hina. Fa'ammal ladina amanu, fa'ammal ladina moko anapun utawi wong akeh amanu kang iman sapa alladina amanu faya'lamuna mongko weruh sapa alladina amanu annahu ing satemene masal ail masalah tegese upama iku alhaqu haq asabitu kang tetep alwaqi'u kang tumiba mau kiahu ing dalam panggonan tumibane hak min rabbihim saking pangerane alladina amanu. Wa ammal ladina satemene wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alladina iku fayaquluna mongko padha ngucap sapa alladina kafaru ngucap maza aradallahu bihada masalah, mada utawi apa iku za perkara arada kang ngarepaken sapa Allah Gusti Allah bihada kelan iki darbul masal, bihada kelan iki darbul masal, apane masalan apane masal upamane tamye jenje ku dadi tamye ai bihadal masali tegese kelan iki lah upama. Wa ma utai ma iku istifham ingkarin, istifham ingkar mubtadaan yaiku dadi mubtada. Wada utai daiku bi makna ladzi kan nganggo maknane alladzi bisilatihi kelan silaida. Khabaruhu yaiku khabare mubtada. Ayu faidatin tegese utawi andene faedah iku fihi ing dalam hada. Ayu faidatin tegese utawi andene faedah iku fihi ing dalam hada. Qala ngendika sinten Allah taala fi jawabihim ing dalam jawab Yahudi yudullu bihi kasira
wa yahdi bihi katsira. Yudillu. Nah, ini fa ammal ladzina amanu faya'lamu annahul haqqu mir rabbihim wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Setelah Allah tidak meninggalkan sebuah perumpamaan dengan hal yang khasis, hina mereka, saniki nerangan fa ammal ladzina, perbuatan atau apa itu namanya, apa yang mereka lakukan, seorang yang beriman dan orang yang kafir, apa yang mereka lakukan ketika mengetahui bahwa Allah tidak meninggalkan sebuah perumpamaan dengan hal yang asor. Ketika orang beriman, fa'ammal ladzina amanu faya'lamuna annahul haqqu, mereka berkata, sebuah perumpamaan itu sebuah hak, asabit al-waqi' mauqi'u, yang tetap, yang berada di tempatnya. Jadi memang karena menjelaskan sebuah hal yang asor, sebuah yang lemah, maka ya untuk mendekatkan sebuah kefahaman harus menggunakan sebuah masal yang sesuai. Wa iyaslubhumud dubabu syai'an, menjelaskan tentang asornya sebuah asnam, sebuah berhala. Mereka tidak bisa berbuat apa-apa, berhala tidak bisa berbuat apa-apa. Jika kok dirubung lalat pun mereka tidak bisa ngapa-ngapain, gitu. Nah, itu berarti menggunakan perumpamaan di sini memang sesuai pada tempatnya. Hak, ini hak ini, karena memang asnam tidak bisa berbuat apa-apa. Bahkan hanya seekor lalat yang tengah mengerumuninya, mereka pun tidak bisa apa-apa. Para asnam itu, para berhala yang disembah, berarti kan menunjukkan asnam tidak bisa apa-apa. Begitu juga apalagi kafirun yang menyembah mereka, berarti ya begitu bodohnya mereka, suatu yang seperti itu saja tidak bisa apa-apa kok disembah. Wa ammal ladzina kafaru fayaquluna madza aradallahu bihadza masalah. Untuk orang kafir mereka berkata, madza aradallahu bihadza masalah, untuk apa Allah menggunakan hal-hal ini, membuat perumpamaan menggunakan lalat sebagai perumpamaan. Apa tujuan Allah ini? Kenapa Allah membuatnya? Padahal ini sebuah hal yang asor. Itu ucapan orang-orang kafir. Ketika orang beriman, annahul haq, benar ini. Al-haq asabit al-waqi' mauqi'ahu, yang al-waqi' mauqi'ahu, yang memang berada di tempatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Yudillu nasarakan sapa Allah bihi kelawan bihadal masal, bihadal masal tegese kelan ikla upama, kasiron ing akeh anil haqqi sanging hak, likufrihim krono kufure kasiron bihi ing hadal masal, wa yahdi lan nuduhaken sapa Allah bihi kelan hadal masal kasiron ing akeh minal mukminina sanging pira-pira mukmin, litasdikihim krono beneraken mukminin bihi kelan hadal masal. Wa ma yudillu orang nasarakan sapa Allah bihi kelan hadal masal illal fasikina ing pira-pira wong fasik, ing pira-pira wong fasik. Yudillu bihi ma yudillu dia mana hikmah.
Apa hikmahnya Allah? Ini menjelaskan hikmahnya. Pertama, darbul amsalnya. Kedua, apa bahasanya ya? Tingkah laku mereka tanggapan. Tanggapan. Pertama, darbul amsalnya Allah. Kedua, tanggapan orang mukmin dan orang kafir. Ketiga, hikmahnya. Apa hikmahnya darbul amsal? Yudillu bihi. Yudillu nasarakan sapa Allah bihi kelawan. Yudillu bihi kasiron wa yahdi bihi kasiron. Wa ma yudillu bihi ilal fasikin. Hikmahnya apa dalam membuat darbul amsal ini, membuat sebuah perumpamaan ini? Hikmahnya adalah Allah menasarkan, menyesatkan banyak orang karena mereka kufur, dan Allah memberikan hidayah pada orang banyak bagi orang mukmin karena mereka membenarkannya. Wa ma yudillu bihi ilal fasikin, dan Allah tidaklah menyesatkan kecuali pada orang yang fasik-fasik saja. Fasik maknanya al-kharijina kamantu kabeh antaati sanging taat Allah. Makna dari fasik adalah keluar, maksudnya keluar dari taat Allah. Alladzina kang sifatnya fasikin, alladzina atau silai fasikin, alladzina kang yang kuduna, sifat ya, alladzina yang kuduna kang merusak sapa alladzina ahdallahi ing janjine Allah, marupane barang ahadahu kang janji sapa Allah ing ma ilaihim maring alladzina fil kutubi ing dalam pira-pira kitab, minal imani saking iman bi Muhammadin kelan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ba'di misakihi saking sakwise kukuwe janjine ahdihi, saking sakwise kukuwe janjine ahdihi taukidi kelawan ngukuhaken ahdihi alaihim ing ngandase alladzina, wa yaqta'una nan mekot sapa alladzina ma ing barang amarallahu bi amara kang perintah sapa Allah Gusti Allah bi kelan ma perintah ayu sholat ing yeto den tepung apa ma, yani minal imani nyatane iman bin nabiyyi kelan nabi warrahim lan sana wa ghairi dalika lan liyane mengkono-mengkono arrahim iman bin nabi wa an utawi aniku badalun dadi badal min dhamiri bihi saking dhamir kang rupa bihi, wa yufsiduna fil ard wa yufsidunan gawe kerusakan sapa alladzina fil ardi ing dalam bumi bil ma'asi kan pira-pira maksiat wa ta'wiki lan nyegah anil imani saking iman. Ulaikal mausufuna utai mengkono-mengkono pira-pira kang den sifati bima kan barang dukira kang den tutur apa mahum ya ulaik iku al khasiruna pira-pira kang tuna lima sirihim pira-pira kang tuna lima sirihim karena dadine ulaik dadine iku kalau dadine ulaik iku ilan nari maring neraka al mu'abbadati kang den lawasaken alaihim ing atase ulaik. Alladzina yang kuduna, sifat dari fasik Allah tidak menyesatkan orang kecuali pada orang fasik, yakni orang yang kuduna, alladzina yang kuduna ahdallah, yang telah merusak janji-janji Allah. Janji-janji Allah salah satunya adalah barang siapa yang beriman dengan Nabi Muhammad maka kan konten. Nah ini mereka tidak melakukannya, mereka merusak hal itu. Min ba'di misaqihi setelah kokohnya janji tersebut. Wa yaqta'una ma, ini sifatnya fasikan ada tiga. Yang pertama alladzina yang kuduna, merusak janji Allah. Yang kedua wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala, mereka memutus suatu yang diperintah oleh Allah untuk disambung, seperti iman dengan Nabi ini harus disambung. Warrohim sanak rakat, bahkan di tafsir yang lain mengatakan jamaah. Berarti seorang yang meninggalkan jamaah itu alamatnya orang-orang fasik, itu sifatnya orang fasik. Wa ghairi dzalik, salah satu contohnya tadi jamaah. Wa yufsiduna fil ard, yang ketiga sifat dari fasikin adalah wa yufsiduna fil ard, berbuat kerusakan di dalam bumi dengan maksiat-maksiat, berarti itu ifsad. Wa ta'wiki anil iman, mencegah untuk iman. Makna fil ard berarti kerusakan tersebut tidak tertentu pada mereka sendiri.
Ini muta'addi, berarti kerusakan yang mereka lakukan itu tidak lazim pada dirinya sendiri, tapi muta'addi pada yang lain. Ulaikal mausufuna utai mengkono-mono kang den sifati bima kan barang dukira kang den tutur apa mahum ya ulaik iku al khasiruna pira-pira kang tuna kabeh. Nah, mereka lah orang-orang yang tuno, rugi. Mereka merupakan orang-orang yang rugi. Akibat amri ini berarti menjelaskan akhir dari perjalanan mereka itu apa. Ulaika humul khasirun, mereka adalah orang yang rugi. Mengapa rugi? Karena masirhim ilanar al-mu'abada alaihim, karena mereka tempat kembalinya adalah neraka. Kaifa takfuruna ya ahla billah wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.